Se marcharon con prisa. Se dispersaron como insectos deseosos de recorrer el terreno que les allanaste.
Es lo que queda de Slackjaw. Supongo que debería agradecerte que lo mataras por mí. No me importa que rebusques entre sus pertenencias, pero déjame sus huesos. Hasta lugares muy interesantes, Corvo. Sales arrastrándote de esas ruinas para ir al bar donde viste a Emily por última vez. ¿Dónde está ahora? ¿Y cómo te sientes sabiendo la traición de tus aliados? Es curioso cómo siempre queda un poco más de inocencia que perder. Y Dao, has acabado con el mayor asesino de estos tiempos. ¿Lo hiciste por amor a la emperatriz o a Emily? ¿O acaso fue por el deseo primario de destacar sobre los demás? ¿Acaso tú sabes el porqué? Busca entre esa pila de Slackjaw, ¿quieres? Puedes quedarte sus botas y baratijas, pero déjame los huesos. Cuidado, aún estará caliente.
Oh, no, ni hablar. Te mataré y cocinaré y me desayunaré tu corazón. Yo controlo las nubes. Vienen y van a mi antojo. Venid y comed. Sale mejor si te cuezo vivo. ¿Sería posible que te metieras en la olla, cariño? ¿Qué pasa? ¿No puedes encontrarme? Vas a morir. Tallaré conjuros en tus costillas. ¿Fuiste un estúpido? ¡Huesos del gran Leviatán! ¡Protegedme! ¿Qué mejor si te cuezo vivo? ¿Sería posible que te metieras en la olla, cariño? En tu calavera, ¿que fuiste un estúpido? Vas a morir. Tallaré conjuros costillas.
mejor que puedes hacer, cariño, pues no es suficiente. Yo controlo las nubes. Vienen y van a mi antojo. ¿Qué pasa? ¿No puedes encontrarme? Escribiré en tu calavera. Vas a morir. Tallaré conjuros en tus costillas. Fácil librarse de Doña Andrajos, ¿eh? ¡Huesos del gran Leviatán! ¡Protegedme! ¿Qué escribiré en tu calavera? ¿Que fuiste un estúpido? Vas a morir. Tallaré conjuros en tus costillas. Venid a mí, pajaritos míos. La abuelita ha hecho la cena. Es lo mejor que puedes hacer, cariño, pues no es suficiente. ¡Escudadme, brumas! ¡Escudadme! Fácil librarse de Doña Andrajos, ¿eh? ¡Huesos del gran Leviatán! ¡Protegedme! ¿Qué escribiré en tu calavera? ¿Que fuiste un estúpido? ¡Vas a morir! ¡Tallaré conjuros! Es lo mejor que puedes hacer, cariño, pues no es suficiente. ¡Escudadme, brumas! ¡Escudadme! ¿Qué escribiré en tu calavera? ¿Que fuiste un estúpido? ¡Arrancadle la piel a tiras, pajaritos! ¡Vas a morir! ¡Tallaré conjuros en tus costillas! ¿Qué escribiré en tu calavera? ¿Que fuiste un estúpido? ¿Qué pasa? ¿No puedes encontrarme? Ah!
marcharé. No puedes matarme, pero yo a ti sí. ¡Huesos del gran Leviatán! ¡Protegedme! ¿Qué escribiré en tu calavera? ¿Que fuiste un estúpido? ¡Vas a morir! Es lo mejor que puedes hacer, cariño, pues no es suficiente. Yo controlo las nubes. Vienen y van a mi antojo. ¿Cansado? Una pena. La abuelita no necesita descanso. ¿Qué pasa? ¿No puedes encontrarme? Morir. Tallaré conjuros en tus costillas. Sale mejor si te cuezo vivo. ¿Sería posible que te metieras en la olla, cariño? ¿Qué escribiré en tu calavera? ¿Que fuiste un estúpido? Una pena. La abuelita no necesita descanso. ¿Qué pasa? ¿No puedes encontrarme? ¿Qué escribiré en tu calavera? ¿Que fuiste un estúpido? Fácil librarse de Doña Andrajos, ¿eh? No me marcharé. No puedes matarme, pero yo a ti sí. ¡Escudadme, brumas! ¡Escudadme! Vas a morir. Tallaré conjuros en tus costillas. Sale mejor si te cuezo vivo. ¿Sería posible que te metieras en la olla, cariño? Vas a morir. Tallaré conjuros en tus costillas. ¿Qué escribiré en tu calavera? ¿Que fuiste un estúpido? Vas a morir. Tallaré conjuros en tus costillas. No es tan fácil librarse de Doña Andrajos, ¿eh?
huesos del gran Leviatán. ¡Protegedme! ¿Qué pasa? ¿No puedes encontrarme? ¿Cansado? Una pena. La abuelita no necesita descanso. Sale mejor si te cuezo vivo. ¿Sería posible que te metieras en la olla, cariño? ¿Qué pasa? ¿No puedes encontrarme? Morir. Tallaré conjuros en tus costillas. Venid a mí. Pajaritos míos, la abuelita ha hecho la cena. Escribiré en tu calavera. ¿Que fuiste un estúpido?
Emily se golpeó la cabeza entre la confusión. La arrastraron llorando hasta el barco que la esperaba. Gritó tu nombre. Como la gente del río, extienden bien sus redes y sacan toda clase de cosas. Lo dulce, lo mortífero, lo venenoso, todo junto en una misma red. Tu utilidad se agotó. Desean tener noticias de tu muerte. Oh.
No!
Calista intentó protegerla, pero le arrancaron a la niña de los brazos. Oh, las palabrotas que le soltó.